Tahun baru, keyboard baru, kelihatannya bisa jadi waktu yang tepat deh buat ganti suasana. Penasaran dengan produknya? Yuk kita review bareng-bareng. Halo guys, jumpa lagi dengan Teknode di sini, dan ini adalah Viter K75. Mungkin beberapa dari kalian agak asing dengan brand ini, karena emang jarang beredar di Indo. Kebetulan kita lagi dipinjemin oleh Hanif Staff, salah satu marketplace yang ada di Tokped yang khusus menjual barang-barang keyboard pre-love yang beberapa diantaranya termasuk rare. Kalau kalian tertarik, bisa mengunjungi Hanif Staff lewat link yang sudah saya taruh di bawah. Yuk kita lanjut ke keyboardnya. Ini adalah Viter K75, sebuah keyboard pemula yang sudah dirancang agar siap pakai tanpa perlu repot-repot modifikasi. Mungkin beberapa dari teman-teman ada yang masih asing dengan brand Viter. Namun uniknya di sini, keyboard ini juga terkenal di luar dengan brand yang bernama Faker. Saya nggak seberapa paham apakah mereka satu perusahaan atau enggak. Yang pasti keyboardnya sama dengan tipe layout 75% semi-explode. Ada satu hal yang membuat keyboard ini menjadi sangat-sangat khas dan berbeda dengan beberapa mechanical keyboard lainnya. Yaps, knob dengan layar yang begitu besar. Saking gedenya, sampai menutupi beberapa keys yang ada di sebelah kanan atas. Keyboardnya ini ada 3 macam warna, tapi emang yang paling menarik adalah versi white-nya ini. Untuk identity colors-nya adalah putih dengan warna hijau emerald atau Tosca. Secara build quality memang masih plastik, bukan aluminium. Namun terasa berkualitas dan sudah termasuk solid banget dan gak kopong dengan berat yang mencapai hampir 1 kg. Secara tinggi, keyboard ini termasuk lumayan, memiliki desain kotak dengan ujung rounded dan desain samping yang agak futuristik. Untuk bagian bawah keyboardnya sendiri termasuk minimalis namun mewah. Terdapat 5 buah rubber feet kecil, 2 level adjustable height, dan sebuah plat shiny keren berwarna hijau Tosca bertuliskan Viter di bagian tengahnya. Mantep sih ini. Nah, bagian belakangnya justru simple banget, cuman ada tombol on off serta lubang Type-C untuk koneksi dan charging. Yaps, karena pastinya nanti segala pengaturan koneksinya akan lewat knobnya ini sendiri. Ngomong-ngomong soal knob, ini pastinya menjadi bagian yang akan menjadi pusat perhatian. Gimana enggak, dengan ukurannya yang mencapai 1,82 inch, ini sudah termasuk rekor yang paling gede untuk ukuran keyboard mechanical. Udah ngalah-ngalahin dari gedenya smartwatch. Layarnya ini sudah termasuk TFT dengan default jam seperti ini dan sudah full color meskipun untuk UI-nya sendiri nggak seberapa smooth. Segala hal yang berhubungan dengan keyboard ini mulai dari koneksi, pergantian warna, mode LED, kecepatan LED, kecerahan, hingga jenis koneksi dari Windows dan Mac bisa diatur melalui knob ini. Dan yang bikin satisfying banget adalah dari segi suaranya yang seperti ini. Sayangnya semua tulisan yang ada di UI-nya ini dalam bahasa Cina dan ternyata sama sekali tidak dapat dirubah. Ya, agak kecewa sih. Tapi paling enggak kalau sudah paham nantinya akan mudah. Kadang yang sedikit ngeselin adalah waktu on time screen yang lumayan cepat untuk off-nya. Tapi sekali sudah terkoneksi, termasuk aman dan nantinya akan bisa memunculkan dari screensaver. Untuk defaultnya itu biasanya jam seperti ini. Dan selain itu juga akan bisa dimasukkan screensaver yang lain yang akan kita bahas nanti. Lanjut ke detail keycapsnya dulu, yang berjumlah 83 buah dan sudah menggunakan PBT non-double shoot alias nggak tembus cahaya. Untuk legendnya di sini termasuk bagus, menggunakan font standar macam Arial yang nggak neko-neko dan nggak terlalu gaming. Ukurannya tidak terlalu besar dengan detail yang rapi. Termasuk tebal juga untuk keycapsnya. Nah, untuk switchnya sendiri berjenis flower switch berwarna pink, hot swap dengan 5 pin dan layoutnya sudah south facing. Jadi tidak perlu khawatir jika gonta-ganti keycaps. Bertipe linear dengan actuation force sebesar 8 gram dan sudah menggunakan factory lubrikasi, tapi di sini yang termasuk tipis. Untuk default suaranya di sini sudah termasuk Toki yang akan kita tes nantinya.
Nah, untuk bagian stabilizernya sendiri sudah menggunakan lubrikasi factory yang juga termasuk tipis, namun sudah termasuk stabil dan tidak rattle. Untuk bagian spasinya juga malah dikasih foam buat ngeredam suara. LED RGB-nya sendiri sudah termasuk lumayan terang untuk berpendar di bagian tepi keycaps-nya. Lagian saya pribadi juga nggak seberapa prefer untuk LED RGB yang terlalu bright. Overall sih masih puas dengan switch dan keycaps-nya. Kita lanjut ke bagian internal. Mohon maaf, di sini saya belum bisa membuka keyboardnya karena memang belum terlalu berpengalaman untuk membuka casing yang tanpa baut. Jadi saya coba menceritakan ulang dari beberapa pengalaman YouTuber luar. Untuk membuka casingnya, memang kita butuh semacam penyokel tipis untuk dimasukkan ke bagian dalam tepinya. Dilakukan secara perlahan satu persatu agar tidak merusak kuncian atau casingnya nanti. Plate yang sudah terbuka nantinya adalah bagian atasnya ini, namun harap berhati-hati karena kabel konektor LCD terhubung ke PCB switch. Setelah dilepas, bisa lanjut untuk melepas kabel dari daughterboard koneksi ke PCB-nya. Jadi seperti ini penampakan bagian bawah keyboardnya. Terdapat foam dari busa sebagai peredam di bagian bawahnya yang berwarna hitam, serta baterai sebesar 5000 mAh. PCB-nya seperti ini dengan finishing pelapis serta bagian belakang soketnya yang seperti ini. Untuk dampenernya sendiri, gila sih termasuk banyak di sini. Emang cocok banget buat pemula yang nggak usah repot-repot modifikasi. Mulai dari foam putih semacam busa hati yang ditaruh di bagian bawah PCB, kemudian di bagian atas PCB akan dilapisi dengan switch patch yang tipis, serta akan ada tambahan lapisan plastik untuk mencegah arus pendek. Lalu bagian paling atasnya dilapisi foam hitam yang termasuk lumayan tebal untuk meredam switch. Untuk switch dan keycaps-nya menjadi satu dengan pad tambahan yang berbahan polikarbonat yang fleksibel. Nah, jika dilihat dari samping, akan nampak seperti sandwich tebal seperti ini. Masih kurang juga? Keyboard ini juga sudah gasket mount dengan rubber pada bagian sampingnya. Secara fleksibilitas nggak terlalu spring banget ketika ngetik biasa, kecuali memang ketika dilakukan untuk penekanan yang lebih. Ini emang terlampau komplit sih, jadi udah nggak perlu modifikasi lagi, fresh from the oven. Nah, tanpa berlama-lama lagi, beginilah hasil dari typing testnya. Untuk pembahasan yang terakhir tentu saja dari segi konektivitas dan softwarenya. Triple connection-nya sudah nggak perlu diragukan lagi ya, tinggal disesuaikan aja dengan kebutuhan. Dongelnya sendiri tersimpan manis di bagian tepi kanannya ini, sehingga tidak perlu khawatir soal penyimpanan. Untuk Bluetooth-nya sendiri sudah termasuk lumayan di 5.0. Untuk kabelnya sendiri juga bisa berfungsi ketika kita ingin menggunakan dari softwarenya. Jadi di sini software untungnya dalam bahasa Inggris ya guys, jadi termasuk aman. Mulai dari pengaturan tombol, lighting dan warna, makro, serta yang paling seru adalah dari menu screen. Jadi apabila teman-teman nantinya dapat animasi dengan format GIF dari internet, sabi banget nih dimunculkan di knob lewat software ini. Tapi memang sayangnya durasi maksimal adalah 50 frame, jadi sekitar 2 detikan lah. Setelah itu teman-teman bisa menikmati animasi yang ada di knob. Keren banget sih. Nah, kesimpulannya, apakah keyboard ini termasuk worth?
Jika dijual di luar sana memang sekitar $99, namun di website Faker-nya sendiri malah dijual di harga sekitar 1,1 jutaan saja, belum termasuk pajak dan cukai. Jadi anggap aja lah 1,5 jutaan. Di harga segitu sudah termasuk worth banget dengan fitur dan inovasi teknologinya. Cocok banget buat kalian yang nggak pengen repot-repot lagi buat modifikasi. Apalagi dengan tambahan knopnya yang ikonik, tentu saja bisa menjadi selling point yang sangat keren buat dipajang. Oke guys, sekian dulu review hari ini. Saya ucapkan terima kasih sudah mau menonton sampai habis. Jangan lupa subscribe dan kita akan jumpa lagi pada episode berikutnya.